Halo, assalamualaikum teman-teman semuanya. Ketemu lagi dengan saya Mira Libras. Kita jumpa lagi di channel Mira Libras ya. Teman-teman, kali ini Mira Libras mau berbagi cerita tentang manfaat kulit jeruk kering ya. Nah, ini nih kulit jeruk kering. Kulit jeruk kering ini manfaatnya banyak sekali. Salah satunya adalah mampu mengatasi batuk berdahak ya. Dengan kulit jeruk ini, bagaimana cara menggunakannya atau mengkonsumsinya, yaitu kulit jeruk ini bisa buat untuk masak. Nah, kalau yang untuk masak ini direndam dulu, baru kalau udah lembut baru dipotong-potong teman-teman. Udah dipotong-potong, bisa untuk menyetim ikan, bisa untuk menyetim balon alias kerang ya. Terus bisa juga dibuat untuk minuman campuran teh ya. Nah, kulit jeruk ini harganya mahal sekali teman-teman. Di Hongkong ini nih, kulit jeruk ini namanya Kobe. Kalau di Indo yang saya tahu namanya kulit jeruk ya, tetap sama kulit jeruk. Nah, kalau untuk di Hongkong, kulit jeruk ini yang digunakan nggak sembarangan kulit jeruk. Jadi nggak semua kulit jeruk bisa ya. Hanya kulit jeruk yang dari jeruk peres. Kalau kulit jeruk yang lain-lainnya tidak digunakan, karena dari pakarnya bilang kulit jeruk yang itu, yang lain-lainnya itu tidak sama dengan kulit jeruk yang khusus jeruk peres gitu. Maka dari itu harganya lebih mahal banget gitu ya. Jadi kalian semua bisa mencoba. Kalau di Indonesia nggak tahu dipakai apa ya kulit jeruk, saya kurang paham, soalnya saya juga jarang di Indonesia. Ya, walaupun saya hanya seorang TKW, tetapi saya memang jarang di Indonesia, jarang di rumah gitu. Di usiaku yang sekarang ini, hampir setengah dari usiaku itu hidupnya di luar negeri. Saya merantau dari umur 11 tahun hingga sekarang. Nah, jadi seperti itu teman-teman. Kita bahas kulit jeruk lagi. Nah, kulit jeruk ini bisa dicampurkan dengan garam ya. Jadi di marinate dengan garam, ditaruh di dalam botol seperti itu. Nah, itu bisa tahan lama, dan juga untuk memasak juga bisa. Kalau yang ada garamnya itu khusus untuk masak ya. Kalau yang seperti ini biasanya digunakannya untuk minuman campuran dengan teh, bisa meredakan batuk berdahak, radang tenggorokan dan sebagainya. Intinya bagus dan banyak sekali manfaatnya teman-teman. Seperti itulah. Untuk lebih jelasnya kita simak dan kita lihat yuk sama-sama. Nah teman-teman, ini nih kulit jeruk yang saya bilang tadi.
Ini adalah kulit jeruk kering ya teman-teman. Kulit jeruk kering ini manfaatnya luar biasa tuh. Ini bukan asal-asalan kulit jeruk biasa ya teman-teman, tetapi ini adalah kulit jeruk dari jeruk peres. Kalau untuk kulit jeruk yang lain manfaatnya beda lagi loh teman-teman. Ini, nah di sini banyak kan nih. Ini bisa digunakan untuk masak, bisa untuk nyetim ikan, bisa juga buat minuman ya. Kita bisa untuk minuman teh kayak gitu, kita campurkan dengan teh. Ini manfaatnya cukup luar biasa teman-teman. Nah, kulit jeruk ini bisa mengobati batuk berdahak ya, radang tenggorokan teman-teman. Tuh, kita biasanya memakai ini, kita rendam lalu kita marinate dengan garam kayak gitu, terus taruh di dalam botol kaca ya teman-teman. Nah, contohnya seperti ini. Nah, ini contohnya seperti ini teman-teman. Nah, seperti ini teman. Ini yang kita rendam dengan garam ya. Ini namanya kulit jeruk asin ya. Ini kita pakai buat masak, bumbu masak ya. Kalau masak ikan gitu seperti ikan babah atau ikan bawal, kita steam pakai ini. Ini bagus selain untuk kesehatan juga, masakan juga jadi enak. Steam ikan ya. Nah, terus kalau yang ini, yang kering yang seperti ini, biasanya kita gunting kecil-kecil kayak gitu, panjang seperti korek api, lalu kita campurkan dengan minuman teh ya, supaya itu juga bagus. Selain bisa untuk kolesterol dan darah tinggi, juga bisa untuk mengurangi lemak dalam tubuh juga bisa ya teman-teman. Pokoknya manfaat dari kulit jeruk ini banyak banget. Mungkin di Indonesia jarang yang tahu ya kalau tentang kulit jeruk ini. Tapi di Hongkong ini, orang Hongkong ini menganjurkan untuk masak dan untuk minuman. Karena di Hongkong kulit jeruk kering ini mahal banget loh teman-teman, harganya ini. Dolarannya ini mahal ini jualannya. Tapi hanya khusus di kulit jeruk yang jeruk peres ya, bukan jeruk yang lain-lain. Kalau yang ini nih khusus kalau di Hongkong ini. Jadi kulit jeruknya jeruk peres. Nah, tuh. Jeruknya mereka buang semua. Yang diambil cuman kulitnya aja, lalu dijemur terus dijual. Gimana teman-teman, asik kan? Tuh. Nah, kalau yang direndam dengan garam ini tahan juga sampai lama banget loh ini. Dan juga untuk masak, steam ikan juga bisa, steam kerang juga bisa ini. Selain untuk mengatasi batuk berdahak, ini juga masih banyak manfaat-manfaat lainnya. Pokoknya teman-teman ikuti terus channel Mira Libras, akan tambah banyak sekali uploadan yang bermanfaat insya Allah, dan tentang manfaat-manfaat dari jenis-jenis, entah itu makanan, entah itu buah, entah itu ubi-ubian. Pokoknya seru deh. Tapi jangan lupa tetap like, comment, subscribe, and share ya teman-teman. Kita akan saling mendukung supaya kita tetap sukses bersama dan sukses berjamaah teman-teman.
Saya adalah penggemar orangnya serba ingin tahu. Saya ini ingin tahu berbagai macam manfaat, maka dari itu saya bisa berbagi ke teman-teman tentang manfaat-manfaat yang saya tahu ya. Maklum, dulu saya ikut dokter di Malaysia. Saya pernah ikut dokter selama 2 tahun, dokter spesialis kulit. Ya, di rumah Pak Dokter itu memang saya profesinya hanya sebagai pembantu, tapi alhamdulillah meskipun hanya sebagai pembantu, tapi mata, kuping yang saya punya bisa menangkap dan bisa menerima ilmu yang saya lihat dan yang saya dengar ya. Contohnya dari buku-buku yang ada di rumah majikan saya, itu kan banyak sekali. Jadi saya suka baca dan saya juga suka membaca buku seperti itu. Meskipun saya bukan orang terpelajar ya, tapi alhamdulillah setidaknya saya mau belajar dan hobi membaca juga. Semoga semua ini bermanfaat ya teman-teman, buat teman-teman yang suka dan gemar tentang ilmu-ilmu atau pengetahuan-pengetahuan yang baru. Nah teman-teman, itulah tadi manfaat-manfaat dari kulit jeruk ya teman-teman. Semoga bermanfaat dan semoga menjadi pengetahuan buat kalian semua teman-teman. Sampai ketemu lagi di video saya berikutnya. Terima kasih.